Uça qarğa, quvana yaqan qarğa, Ağasını çeken qaqıldap külüşin, Kiygen eller tolu fes, körip şaşacaq er kes. Taqqan ince buyuncaq, kezinmege barancaq, Sansar hanum terekte, yuvasını sektirmekte, Temizlikni sever, elleri de pek çeber. Qarğa yan dalğa indi, Meraba, Sansar, dedi. Hoş keldiñ, qarğa hanum, buyurıñ ey canım, Musafir ol, törem boş, ettiñ göñlüñni hoş, Furundan şu bir tabaq fındıqlı tatlı qabaq. Qarğa aman yetişe, azır törge yerleşe. Sansar vira çapqalay, sıylı sofra azırlay. Fındıqlar ve cevizler, mantarlar ve demişler, Furundan şu bir tabaq, balaban tatlı qabaq. Qarğa körip sofranı, unuttı namuslarnı, Uçıp qondı tabaqa, soñ yapıştı habağa. Yemişlerni taptadı, cevizler tıpırdadı, Sofra perişan oldı, Sansarnıñ göñlü oldı. Musafir çıqıp oynay, Oña şaşı qonaq bay. Uçaca, uçaca ola qarğa, Ura başın divarğa. Qar, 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 Seniñ eviñ bana tar. Uçaca olsañ yer yoq, Artıq qorsağım da toq. Sen sansarım, yahşı qal, Başta ev tap ol visal. Kelgenimde bir daa Kersetme qaçudağa. Nankör quş qanat kerip, Garqıldap uçıp kete, Sansar ise evinde qala, Oy tüşündirdi, Ne teşekkür, ne ürmet, Qayda qalğan nezaket? Sofra qoysañ qonaq bay, Musafir onı taptay. Ne. Ne eken de ne eken, Sevin evin tar eken, Kelecekmiş bir daa, Kersinmek içün daha. Sıylamağa çağırmam, Oña sofra donatmam, Başta evine barsın, Terbiyesini alsın.